Эбээлэр ыччакка үтүө холобур буолаллар. Үөһээ Бүлүү улууһун Мэйик нэһилиэгэр ситим эбээлэр түмсүүлэрэ 2012 сыллаахха тэриллибитэ. Билигин эбээлэр араас тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар, нэһилиэк олоҕун сэргэхситэллэр. Александра Григорьева сюжетыгар. Үөһээ Бүлүү улууһун Мэйик нэһилиэгэр сырдыкка кэрэҕэ тардыһар ырыа-хоһоон аргыстаах, иис кистэлэҥнэригэр уһуйар көлүөнэлэри ситимниир сыаллаах-соруктаах ситим эбээлэр түмсүүлэрэ 2012 сыллаахха тэриллибитэ. Билигин түмсүүгэ 25 эбээ нэдиэлэ ахсын иккитэ мустан, Араас таҥастары тигэргэ сүбэ-ама бэрсэллэр, саҥа ырысыаптары ырытыһаллар. Оҕуруолаабатах дьоннор бу оҕуруоһуп буола сылдьабыт, иистэммэтэх дьоннор иистэнэбит. Уонна бу кылынан оҥоһукка эмиэ, уонна вышивкаһыттар да бааллар. Ситим эбэлэр түмсүүлэр нэһилиэккэ тыла тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк көтүппэккэ кытталлар. Маны тэҥэ Мэйик сүрүн оскуолатыгар кылаас чаастарын темаларынан аттаран ыыталлар. Тоҕус кылаастаах оскуола, онно дьэ иккилии, үстүү эбээ буолан киирэммит Ол бэлэмнэнэн кэлэммит ойуубутун, бичикпитин көрдөрөммүт оннук кэпсиибит, ону астыналлар оҕолор. Аныгы сайдыылаах олоҕо кытта тэҥҥэ хардыыллар ситимэ эбээлэр түмсүүлэригэр сүрдээх талааннаах, уран тарбахтаах истэнньэннэр бааллар. Ол курдук тоҕус оҕолоох Мария Андреева быысабайдыырын араас көбүөрдэри саахыматтаан тигэрин сөбүлүүр. Мария Григорьевна быысабай араас көрүҥүн бары баһылаабыт маастар буолар. Хардаана сибэкки диэн, араҕас сардаана сибэкки диэн баар, бу буолла кыһыл сардаана сибэкки, бу оҕо көбүөрэ диэн ааттанар. Манна эмиэ бу барыта кыбытыктаан киллэрии уонна бу барыта илиинэн тигии. Мэйик нэһилиэгин барыга бары көхтөөх ситимэ эбэлэр түмсүүлэригэр саҥа киирэхтээх кулууп дьиэтигэр хос анааннар эбэлэр үөрүүлэрэ үгүс, былааннара киэҥ. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Александра Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.